Anŭn mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀôn jing, anih taih jĕ. Gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi pơđung, hăng tơlơi asăp pơđung blŭ mơ̆ng dua angin anai. Kiăng kơ mơnuih tar ƀar lĕ hơdip lŏn ala anai, kiăng kơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi hơdip grăp mơnit mông, grăp hiăp lĕ. Yua anŭn ră anai lu kơ ayŏng adơi met wa ƀôn sang ta, dŏ rơbat ră anai dŏ črôk jơlan. Yua hơget lĕ gơmơi kiăng lĕ ta ƀing hơdră kơ bruă ta anai tơlơi dŏ črôk jơlan. Mơsĕ anŭn met wa. Tơdah ta hmâo tui duah, ta hmâo sem mă tui lăng, rĭm mơnit mông, rĭm hrơi ƀĕ, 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 ƀĕ. Ta dŏ ngă hlŭn, dŏ črôk jơlan, ngă hlŭn kơ tơlơi soh. Ta dŏ ngă hlŭn kơ bruă ta črôk jơlan. Yua anŭn mơ̆ng hrơi tơm brơi, lĕ tơm dih, ta ƀuh kơ tơpul krŭ, tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang hur har biă mă. Thâo khăp kơ lŏn čar, thâo khăp kơ sang anŏ, thâo khăp kơ mŏ ană, thâo khăp kơ lŏn ala. Ƀu lĕ tah. Samơ̆ tơlơi khăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ hăng hơdră kơ tơlơi phul ƀôn hơgŭm ñu kiăng ôh. Anŭn lĕ, tơdah ta khăp ñu djơ̆ tơpul ƀôn hơgŭm kah ta thâo kra brơi. Yua hơget lĕ, thâo kiăng rơdêh đôč, pơ sâo ƀu hmâo ôh. Kiăng hmâo tơpul, kiăng kơ bruă ƀu hmâo phung găp ôh. Pơ kiăng kơ sang, ƀu hmâo kơnung, kơnung djuai ôh, nao gum kra ta, hơčô ta hiư̆m ta thâo jing pô sang lĕ. Samơ̆ tơmeh hiư̆m thâo tŏ pô thâo. Anai yơh. Yua mơsĕ anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ hăng ană ƀôn sang ta ƀuh. Tơm brơi, hrơi tơm brơi, blan tơm dih. Ta ƀuh laih. Yua hơget lĕ, ta lĕ ta anŭn hrơi anai ta ƀuh laih met wa bruă hơget rơgao laih. Ta ƀuh laih jơlan ƀu djơ̆ ôh. Ta hiư̆m pă, ta rơbat brơi ñu djơ̆ hĭ dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi ră ruai, anŭn kâo kiăng tlaih čun hăng ană ƀôn sang ta, ană čar kơmar ta, wơ̆t dŏ anih lŏn čar tơpơngư, wơ̆t dŏ anih mă bruă pơ čar tač rơngiao dih, čar Mi, čar Prăng, Canada, New Zealand, lĕ abih čar. Brơi ta ƀuh klă, thâo pơñen kơ tơlơi anai. Yua anŭn ta abih bang bruă kơ pơhmutu anai ayŏng adơi met wa. Tơdah sa čô pô phat kơđi, ih thâo laih. Sa čô phat kơđi hlâo ih nao pơ ñu hiư̆m ñu tơña kơ ih. Ta thâo. Hiư̆m ñu tơña, hiư̆m pă lĕ bruă hơget ih rai pơ anai, adơi ƀôdah met ƀôdah ayŏng anai yơh. Bruă hơget ih hmâo sang anŏ ih lĕ. Bruă hơget lĕ ih hmâo kơyâo ayŏng adơi ih tơi ñu mơtah ih. Anai ñu tơña ta anai yơh. Ta khŏm ruai hmâo akŏ, hmâo phŭn, hmâo kha mơ̆n. Tơdah ta lĕ ôh, Yuan lĕ taih kâo anŭn yơh. Pơ Yuan taih kâo, ih lĕ Yuan taih ih anŭn. Pơ hlơi lĕ ƀu thâo ƀuh Yuan taih ih lĕ. Anŭn yơh pô khua phat kơđi ñu tơña kơ ta. Hrơi hơget, mông ƀơi. Tơm čô pô ƀuh ih. Tơm čô pơgŏng pơ ih anŭn kah. Arăng thâo či klah kơđi kơ ta yơh. Anai kâo ƀuh hrơi tơm dih. Blan pă, tlôn dih ta ƀuh anŭn tơlơi pơdah anŭn lĕ. Klâo čô hơi ơi khua mơ̆, pơƀut ngă ơi khua mơ̆ ñu. Rơma čô ơi khua mơ̆, ta anai Washington DC sel đôč. Anŭn tơlơi anai gơmơi ƀu djơ̆ ƀuh tơ ih ôh met wa ayŏng adơi. Hiam yơh tơ ih nao, samơ̆ hiư̆m pă lĕ brơi hơdră ta dŭm dăp, ta nao pơdah brơi arăng brơi ñu djơ̆ biă, tơlơi kơ kal. Anai ñu ta nao ƀơi kơ hội Mi ñu hmâo mŭñ ôh met wa. Ƀu djơ̆ hlơi kiăng nao, nao hlơi kiăng glĕ, glĕ hlơi kiăng mŭt, mŭt hmâo ôh. Ƀu djơ̆ tui ta nao hmua ôh. Hlâo ih kiăng nao mŭt tơpul grup, ƀing tơpul anai črông sai kơ bruă, mŭt pơđing kơ bruă kơđi čar. Ih khŏm rơngiă prăk lah. Ih hmâo prăk kah ih dưi mŭt. Tơdah ih hmâo prăk ƀu dưi mŭt ôh lah. Hơnai lu kơ ană ƀôn sang ta lĕ tŭ ai. Yua rơbat kơ ƀu djơ̆ jơlan ôh. Ană ƀôn sang ta thâo khăp kơ lŏn čar anai. Ƀu lĕ ta thâo khăp, khăp tơ mă. Ta thâo lĕ ană ƀôn sang ñu khăp lŏn čar. Pơ ta hiư̆m pă, pô kơčĕ bruă, hiư̆m pă ta mĭn. Yua anŭn, pô kơčĕ bruă lĕ ñu khŏm kơjăp tơlơi mĭn. Leh pơpĕč ba tơlơi hiăp. Leh khŏm pran jua ŭn dŭ. Leh khŏm nao. Ta nao bộ luật, bộ tư pháp của Mỹ. Leh mơ̆ kiăng nao bộ tư pháp của Mỹ tơ nao. Ta nao dự quốc hội. Anŭn kah. Nao dự quốc hội kah ih dưi phưp tòa án, chánh án, anai yơh. Hmâo tlâo kơdrĕč. Anai čô nao čô pơdah arăng ngă sat kơ ană Jrai pơ Tây Nguyên. Pô nao ră kâo hmâo bruă đĭ čar kâo reh tơlơi đaŏ, ih ƀuh. Đa nao nhân quyền, đa nao tôn giáo, đa nao tự trị, đa nao ly khai. Ô, lung tung lung tang yơh. Mi hơnai ñu dŭt lăng đôč yơh. Anŭn mĕt wa, anŭn hrơi tơm brơi kâo hmâo hiăp tơm ing mĕt wa ayŏng adơi ta pơ Mi dih, hmâo ruă ruih anŭn. 10 čô hai khua mơ̆n. Rơma čô hai khua mơ̆n tơ ñu. Samơ̆ ană khua anŭn Yuan pia yăm čăn tơ čô đôč. Ƀu truh pơ anai. Pơ prăk gum gôp hiư̆m pă. Mơ̆ng blung, mơ̆ng blang, blan blung hŏk, đai gum gôp prăk đa sa ba, đa 1 đô, đa 10 đô, đa 50 đô, đa 100 đô yơh, blan anŏ, ƀu yơh. Kiăng nao prăk pă, prăk ƀu thâo đuaĭ ih či. Msĕ prăk ia tơnao. Kiăng prăk ƀu thâo đuaĭ tơ ñu nao. Giăm ñu ƀơ̆ng tui anŭn. Pô djă, mơ̆ng plông pô hră čih hră ƀuh pha kơmanh mă. Kơmanh mă 200 đô. Ngă. Truh 200 đô anŭn nă gŭ blan thŭn dơ̆ng. Rơngiă ih hlâo ƀu tla kơ lĕ 200 đô, ñu lĕ prăk hăng gum gôp anŭn, ƀu kiăng tla kơ lĕ tah ih ƀuh yơh. 200 đô rơngiă ih. Pô blư̆ tơdơi dơ̆ng, ôh, pô tơkĭ anai tui mơ̆n prăk kâo, tui mơ̆n prăk, ta gum gôp anai lĕ. Kâo pơčih hră kâo mă mơ̆n kâo, kâo mă anŭn 1000 đô lĕ kâo. Dua anŭn abih bang yua prăk ƀu thâo đuaĭ ôh či. Pô kơčĕ bruă anŭn ƀu thâo dŏ hơnai yơh. Pô kơčĕ bruă kơnư̆ kơ mă bruă Mi yơh. Blơi anai sang, ngă anai deh, blơi anai deh yơh. Hŏk mơak lăm ai. Samơ̆ bah lĕ đĭ čar ƀu lĕ tah. Yua anŭn yơh tơ, yua anŭn čruk lĕ sa. Dŏ ta lĕ, dŏ bruă ñu thâo đĭ čar, Yuan pia yăm čăn tơ čô anŭn. Khă dah hmâo prăk kơ dih kơ anai tơ mơ̆. Pơ tơlơi pơmĭn tơbiă hyu ƀu hmâo, ăt tơ djai mơ̆. Ƀu hmâo thực hành ôh jing, hmâo đức tin. Ñu yua, tơlơi krŭ, tơlơi čang. Hmâo yơh. Samơ̆ tơlơi lĕ tơbiă ƀu hmâo. Anŭn anai tơlơi prăk djai. Kiăng ñu mơ̆ wă prăk djai rơngiă hĭ prăk anŭn pơƀơ̆ng prăk kơ ñu pơhil kơ ñu pơkah đuaĭ phara phara yơh. Đa gŭt krŭ ta đa, đa lĕ ƀuh kâo gŭt đaŏ ta kâo, kâo gŭt gum gôp ta. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn soh mơ̆ng pă soh anŭn, soh yua kơ ƀu hmâo tơlơi jrŏng sai. Yua soh lĕ ta hmâo quốc hội. Yua anŭn ană ƀôn sang ta Mi ñu hmâo mơneč mĕt wa. Mi ñu brơi ta nao pơ Mi dih. Đa djăp čar đuaĭ dih. Đa, đuaĭ čar arăng. Mi ñu lông lăng ta, ta khăp lŏn čar ta sĭt mơ̆. Anăm lĕ ôh Mi lĕ anăm hmâo tơlơi pơmĭn Mi ñu rơgơi pơmă đu kŏ kơhnâo. Ñu yua đồng minh čar Mi, NATO abih bang đồng minh thế giới arăng ƀuh čar Mi kơ ñu jing đàn anh. Pô ayŏng tha anai yơh. Čar Mi. Ih lăng yơh, ană ƀôn sang ta. Đuaĭ tị nạn, ñu mă Campuchia. Djơ̆ ñu brơi nao dŏ hơpĭt, ƀôdah Greensboro, ƀôdah hơpŏh Raleigh, ƀôdah Charlotte. Hmâo mơ̆, hmâo ôh mĕt wa. Ñu pia phara phara anih dŏ. Đa nao dŏ Charlotte, đa dŏ Green, đa dŏ Raleigh. Lu tiểu bang pơkŏn ñu dŏ phara phara phara. Ñu lông lăm pran jua ană plơi pla ta khăp sĭt mơ̆. Pơ mơ̆ng plơi pla wă anih, mơ̆ng Việt Nam đuaĭ lĕ yua kơ Yuan tŭ juă tơlơi đaŏ. Lĕ Yuan tŭ juă lŏn ala, mă lŏn ala ta kiăng krŭ ta pô lŏn ala čar ta pô yơh. Anŭn Mi tơm lăng ataih phara phara hiư̆m pă. Thậm chí gơ̆ tlam ta kăn bưp lĕ gơ̆p ta. Pơkơtưn mă bruă Mi hmâo prăk hiư̆m pă, pơkơtưn blơi sang anai, blơi deh anai, ƀuh yơh. Hlơi kâo hmâo ka hmâo bơnai, ĕp bơnai anai, ƀuh yơh. Lui yơh. Kiăng anai ñu wơr yơh, kiăng anŭn kŭt krŭ ta. Anŭn anai Mi thâo. Ƀing arăng bruă kơđi čar arăng ƀuh yơh. Ơ, ñu lĕ ƀing ană Jrai mơ̆ng tơñar anai lĕ. Ƀing ñu anai anai yua kơ tơlơi rin ƀun đuč dah pơdrŏng sah ƀu kiăng krŭ ta. Ñu ƀu thâo khăp lŏn čar, tơdah ta pơkra pơkơ bruă kơđi čar anai lĕ. Ăt ƀu thâo jing, ñu ƀu thâo wê lĕ, yua hơget lĕ, ñu ƀu thâo gir ôh jing. Ñu ƀu thâo tui ĕp gơ̆p ñu ôh. Anŭn Mi đánh giá kơ ta. Ră anai ƀu djơ̆ ôh Mi lĕ ƀu lăng ta mĕt wa ayŏng adơi. Mi hă anai arăng giám sát, arăng dŏ lăng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta anai. Dŏ anih čar ñu pô dih, ñu dŏ lăng. Hă anai ih thâo ƀă. Hă anai tơlơi đaŏ kăn hmâo ƀiă mơ̆ng mơnuih đaŏ, mơ̆ng tơlơi đaŏ nao kơ jơnum mơnuih đôč. Leh dơ̆ng, tơlơi ñu mơñum ƀơ̆ng. Tơlơi blơi sŏ wĕ. Lu ih pơkơtưn. Đa ĕp bơnai dua, đa bơnai klâo, đa bơnai pă, tui hluai yơh. Anŭn arăng đánh giá ta thâo yơh. Tơdah mơnuih ră anai ƀing krŭ tŭ ƀiă đôč mĕt wa, kơnơ̆ng thŭn khua mơtuan dih yơh, thâo tơkhăp lŏn čar. Pơ ƀing khua mơtuan mơsĕ mơ̆n, ră anai ră ƀuh gih ngă bĕ gih ană mơnuih, gih pĕ ngă bĕ ană pĕ, tơ mơi anai mơtuan laih khua drơi laih, mơi kơ̆t mơi ngă dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn kâo tơña ñu anai, kâo lĕ hiư̆m pă lĕ pơtă tha laih ta ƀu dưi ôh, ta pơtô ană ƀiă ƀuh ñu ta ƀu dưi laih, dah ta pơtô kơ ta đơ, ta pơtô ană ƀiă, ană ƀiă ñu hil kơ ta ñu nao ƀao công an, công an mă hĭ ta. Ƀu tơlơi anŭn kâo rơngot mă tơlơi hiăp. Pơ ană ƀiă ta pô ta ƀu dưi pơtô ôh anŭn lĕ ta pơtô dơ̆ng. Čim brĭm kơ yơh, arăng ruai ta pơtô kơ gưt mơ̆n. Pơ ană mơnuih ană ƀiă ta pô ta pơtô lĕ ƀu gưt. Kâo pơmĭn lăng tơdah ta pơă sat, ñik čăm tah ñu, ñu hil yơh, ñu nao ƀao công an năng. Ta amĭ ama. Pơ ta amĭ ama laih ta pơtô ôh dăm, ôh mô̆, ôh dra. Bruă kơđi čar lŏn čar anai, anai, anai ta ruă ruip, tơ ñu brơi ñu thâo hluh. Gih anai gum gôp bĕ, mơthưr wĕ, ră anai ta dŏ čar arăng, ƀu lŏn čar ta pô anai. Anai ñu dưm tơlơi hiăp anai, anai ñu ană ƀiă, anai ñu mơ̆ khă dah ñu hil kơ dih kơ anai ñu hmâo sơ, ñu ƀao kơ kơna Mi ñu mă tao anai ñu. Yua anŭn yơh tơ. Yua kơ hmư̆ lu kâo hmâo Yuan pia anŭn. Yua tơ wơ̆n lăng ƀing ayŏng adơi mĕt sang plơi pla ta dŏ anih čar ñu dih. Ƀuh lu dih. Yua anŭn. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi kiăng ruă ruai đĭ lĕ, tơlơi pĭ păng brơi ta thâo. Ră anai đa lĕ ƀuh ta čang kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi lĕ mĕt ah, ayŏng ah wa. Ơi Adai ñu brơi kơ ta lĕ. Ta ƀu ngă anai. Ih thâo mơ̆ Ơi Adai ñu brơi hă? Ơi Adai ñu ta dŏ anih lŏn tăp ngư ta dih, Việt Nam dih, arăng kiaŏ čăm pĭ Ơi Adai ñu pia pơ Thái, đa pơ Kur, đa pơ Mi, đa Canada, pĭ păng ñu pia đa đa ñu kiăng ta mă bruă. Ƀu djơ̆ ñu kiăng ta dŏ pĭt, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta kơdrŏng sah, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta hŏk mơak kơ čar arăng ôh. Anŭn yơh dêh, brơi ih thâo ƀuh klă. Anŭn kâo pơhmutu ană mơnuih ta hŏ. Pơhmutu mơnuih ta mơnuih. Laih dơ̆ng Ơi Adai ñu lăng ta hiư̆m pă. Tơpul ta ƀă ană ta mơ̆ng anet. Ih pơhrăm ñu anai yơh, ta dŏ plơi pla ơi yă phun dô dih anŭn. Ta pơhrăm ñu, ta pơhiăp ta pơhmô ñu kiăng thâo čih. Ñu lăng tui ta čih rŏk. Ñu hrăm tui. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai ƀrư̆ ană ta prŏng kơ ta pơhiăp, ta pơhiăp ñu hrăm hră. Ƀu hmâo pha ria lơi Ơi Adai ñu yua ta ră anai. Ñu pia đa đuh truh čar Mi, đa čar Prăng anai yơh. Đa lu čar pơkŏn ñu pia yua ta. Sĭt ta ƀu hrăm ôh. Ta wơr hĭ kơ amĭ ta, wơr hĭ kơ ama ta, ƀu wơr hĭ ơi yă ta. Hiư̆m pă tơlơi anai. Ơi yă ta laih pia ta, Ơi Adai laih pia ta. Thậm chí mă bruă anai ih thâo mă mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm. Sa sa pơyơr Ơi Adai kăn hmâo lĕ, pơyơr kơ ană čô Ơi Adai kăn ƀuh lĕ mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Laih lĕ hiư̆m pă tơlơi hơdip ta. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruai tŭm klŭm tơlơi đaŏ hăng prŏng ngă. Ñu chính trị hai với ñu iâu anŭn, kinh tế ñu phải đi đôi. Anŭn anai kâo lĕ, tơlơi Yuan anai ñu iâu hệ thống chính trị, mô hình chính trị của nhà nước Việt Nam, ih ƀuh. Pĭ păng hệ thống chính trị nhà nước kinh tế ñu khŏm chung chung yơh. Anŭn tơlơi anai tơdah ta ƀu hrăm ôh, thảo luận ôh, ta ƀu hmâo tlaih čun laih dơ̆ng ruă ruai ôh, sĭt nik ta dŏ kơnăm mơmŏt lu ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mông anai, hlâo abih mông anai, anai 12 mơnit ayŏng adơi, kâo ba pơñe. Mơ̆ng mơnit mông kơ mơi asăp kơđung lu, Dega News, kơ ană ƀôn sang ta ruă ruai hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng kiăng đĭ pơyar kơ bruă lŏn čar, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang, laih ană čô čĕ, plơi pla ta brơi ñu ta ƀuh glaĭ. Abih bang bruă lŏn ala kơ ta pô. Ră anai ta dŏ ngă hlŭn arăng nanao nanao laih. Ta huĭ kơ djai hlâo adơi ñu djai mơ̆n. Ta huĭ kơ tơnap hlâo adơi tơnap mơ̆n. Ta huĭ kơ pơtô hlâo adơi ta pơtô mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă ta kiăng mơ̆n lŏn rơgơi kơ kơnuk kơna. Ta tui duah tui sem.